Aji laga khobor koi dibo poila ase, etu tu bishi asurit lagia laga aro suku khulia laga ekta ase. India laga bishi mashur popular YouTuber Dhruv Rathee hoina ase, tai para claim kuri ase koi, PM Modi tu hoile 70 to 80% nishina dictator phale jaise ena koa ase. Ketia 100% hoi jabo, pure dictator hoi jabo aro India te dictatorship ahi jabo judi PM Modi hi aro next term te bi olaile enaka tai koi ase. Etu manu para tu hoile poila bar nahoi, poila para koina ahi ase aro India laga democracy khatra te ase aro dictatorship ahibole ase. Etu bar India laga democracy ke bachabi koina video khan bi bana laga bishi India para te dunia te viral jai na etu laga te bishi charcha kuri ase. Aro ajikali tai ke independent media khan, godi media khan nahoi na independent media khan para interview khan bi thama tham loi ase. Tai koise koa ase, jaldi hi tai laga YouTube channel ke bi center para BJP led government para tu hoile bon kuri dibo ena koa ase. Tai koise koa ase, "The day is not far when they will block my YouTube channels as well. They will silence my voice. So I am already issuing a warning. Don't wait for the day when even my channel will be shut, as it will be too late then." Enaka tai warning dina koise koa ase. Tai para koi ase, BJP khan para, BJP led government khan para etia PM Modi dictatorship hobole ase. Aro etu bar bi BJP para hi jitise koile etia olop sal para India tu hoile dictatorship hoi jabo enaka koa nimite tai laga awaz bon kuri dibole koshish kuribo aro tai laga YouTube channels khan bi bon kuri dibo. Etu nimite tai para koa ase, age para warning di ase, moi laga YouTube channels bon kura laga din narukhibi. Etu time te bishi deri hoi jabo. Aji para action lobi enaka tai koi ase. Dictatorship koa matlab tu moi ja ek din dui din te bi apni ke etu opor te bi lagatar update di ase. Kim Jong Un la country nishina hobole koi ase. Supreme Leader Kim Jong Un la country te Kim Jong Un para ki koi etu hi manibo. Tai laga bhitor te nije te thakia dangor sap tak para bi ekta awaz bi uthabole naparibo. Tai ki kobo etu manibo. Olop kiba koise koile mari kena morai dile bi ki kurile bi tai laga khushi ase. Tai ke ekta awaz bi kun bacha para bi uthabo naparibo, suku tera kurina bi sabole naparibo, ekta likhibole bi social media te tak bi likhibo naparibo, tai la naam tak bi istemal kuribole naparibo. Etu ke koi dictatorship. Tai laga hukam hi cholibo, ekjon manu laga hukam hi. Etu nishina hobole ase India tu ena tai koi ase. Aro tai koi ase, PM Modi tu already 70 to 80% dictator phale jaise aro dictator hoi kena ase ena koi ase. Aro bi olabole dise koile next term te tu India tu democracy nathakia hoi jabo, dictatorship hoi jabo ena koi ase. Ketia dictatorship ahi jabo koa nishina, dictatorship te voting laga eku kotha nai. Namesake hi etu hoi. Etia moi apni ke koa nishina, Kim Jong la country te bi vote kure, tai ke elect kuribole. Hoile bi etu kina kure, hat uthabo. Sob manu ekta jaga te, tai para sai sai na sob manu hat uthabo. To tai para sai ase, kun na uthabo, etu muribole ase, jane ase, sob manu hat uthai. 100% para Kim Jong Un hodai olai thake, North Korea laga etu supreme leader bhabi sabi. To tai etu koa ase. Tai para koa ase, etu nishina hobole chances ase, India tu etu phale jai ase ena koa ase. Etu para tai recently ekta video banai na India manu khan logote aware kurise, warning dise ki sob manu etu para vote kuribi aro etu democracy ke bachabi ena tai koise. Aro bi tai etu bishi dangor claim kura apni ke bi koi di ase. Khobor hisab te koa ase, post election, etia kuntu Lok Sabha election ahi ase, etu piche te nahole etu par hua piche te mobile recharge kura laga dam tu 15 to 17% para uthibole nishina ase koa ase. Top up laga dam, kuntu moikhan mobile recharge kuri thake, etu laga dam tu Jio, Airtel sob laga bi 15 to 17% nishina para uthibole nishina ase koa ase. Etu tu moikhan sob manu karne bishi alert hobole aro suku khulia la ekta ase. Apni la friends, family khan logote bi koi dibi. Dr. Mirza Alamdar Ali koina tai para X te ekta post likhi ase. Kuntu te Bengaluru te recently panch jon IT engineers khan bohina ekta gari accident hoise koa ase. Tate sob panch jon bi muribole thakia, khali ekjon hi bachi na ase koi. Ki nimite khali char jon murina ekjon hi bachise koile, khali panch jon majote ekjon bacha wala etu para hi seat belt dhali na thakise koa ase. Gari te kuntu seat belt thake, etu tu khali ekjon manu, etu manu para hi dhali na thakise koa ase, tai hi bachise koa ase, dusra char jon sob tu seat belt dhalia nai, murise koa ase. Etu nimite moikhan seat belt hodai dhali kena berabole bishi dorkar ase. Report hisab te koa ase, dunia pura te lung cancer laga cases tu bishi increase kuri ase, uthi ase ena koa ase. Aro basically etu khan tu hoile kun khan smoke kure, thunga phuke, etu khan ke bishi lage. Hoile bi itia dunia te etu lung cancer lage toh hoile non smokers khan, kun khan thunga napuke, etu khan ke bi bishi lage laga dikhibo pari ase koa ase. China aro India tu poila para dushman ase, manu bi mora baji kurina larai kurina ahi ase. Hoile bi recent times te olop thanda thakishe. Hoile bi ja 2 hafta majo te aro India aro China tu muk lagia baji kurina aha khobor huni kena ahi ase. Moi bi apni ke koi dina ahi ase. Etu bar laga etu muk lagia baji kura tu hoile PM Modi Arunachal Pradesh te ja tu China khan para against kurishe, etu tahan laga jaga ase koina. Aro etu olop din piche te hi Arunachal Pradesh laga 30 nishina jaga la nam tu China para tahan laga kotha, Chinese kotha para rename kuri loishe aro buli kuri loishe. China la kotha para mati loishe jaga la nam khan tu. To etu piche te muk lagia baji kurina eneka ahi ase. To PM Modi para ena time te koishe koa ase, India aro China la border te kuntu ajikali tensions, jhamela ase, gorom ase, etu opor te bhal para resolve kuribole, bhal para dialogue para kotha kurina samjhota kuribole dorkar ase eneka koishe koa ase. Tesla laga CEO, dunia laga sobse thun manu majo te tai bi ekta ase, Elon Musk, tai dunia laga sobse thun manu thakishe, ja 1-2 mohina majo te aro girishe. To tai tu India te ahibole ase koa ase, PM Modi ke log kuribole ase koa ase. Aro tai para tu Tesla India te anibole announce kuribole nishina ase koa ase. Tesla tu hoile dunia te electric gari bana sobse mehengai, sobse bhal electric gari bana majo te ekta ase, ekta company ase Tesla tu. Etu laga CEO, X laga bi malik ase, Neuralink laga bi malik ase, SpaceX laga bi malik ase etu manu. West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee para aji BJP ke criticize kurishe koa ase, aro koishe koa ase, tai para tu hoile CAA, NRC, Uniform Civil Code, etu khan sob reject kuri ase koa ase. Tai la state te tu etu khan implement kuribole nadibo ena koishe koa ase. Aro public khan logote koa ase, BJP khan para central agencies khan istemal kuri kena jhamela kuri dibo, nahoile etu moikhan majo te bhag kuri dibole koshis kuribo. Hoile bi sob manu mili kena eke logo khara kuribo lage, eneka tai Kolkata laga Eid event ekta te Muslim manu khan logote koishe koa ase. Etu tu bishi rare, etu nishina bishi khobor hunibole napari laga eneka khobor ekta hunibole pari ase. Kile koishe koile bishi countries khan te billionaires khan, thun manu khan tu hoile jail te najai. Kile koishe koile country laga politicians takhan milai mili thake. Country laga prime minister, president nishina takhan milai mili thake. Ki laga country hoile bi. Etu apni khan bujia jana manu khan para janibo. Ki laga country hoile bi thun manu khan aro politicians khan milai mili thake. Etu karne jail jabole bishi kamti thake. Hoile bi Vietnam te sobse dangor fraud ekta 12.5 billion US dollars laga fraud hua te ekjon billionaire ke death sentence dishe koa ase. Etu bi jail dia hi nahoi, hoile bi phasi kurina morai dibole etu nishina laga saza dishe eneka koi ase. North Korea laga Supreme Leader Kim Jong Un para koishe koa ase, "Now is the time to be ready for war," ena koishe koa ase. Etia tu larai nimite, jang nimite tayar kuribole laga homoi ase ena tai koishe koa ase. Aro poila para bi etia bishi bhal para, bishi alert para larai kuribole tayar kuribole laga homoi ase ena tai koishe koa ase. Apni khan dikhibo etu la video tu hoile aji Haryana te ekta bishi kopal bia hua log pa khobor hunibole pari ase. School bus ekta girishe koa ase, accident hoishe koa ase tate. Choi jun students khan murishe koa ase, aro 15 nishina jakham pai kena ase koa ase. Aji Eid thakishe, etu la din te bi school kile jabole dishe koina question kuri ase. Etu school laga license bi bon kuri dibo eneka koi ase. Chinese President Xi Jinping para jakali Wednesday din te purana laga Taiwan President logote koishe koa ase, ki laga force para bi moikhan ke separate kuribole naparibo koina. "No force can separate us," koina. Matlab China aro Taiwan ke tu hoile kun para bi bhag kuri dibole naparibo ena koishe koa ase. Kile koa nishina China para tu Taiwan bi takhan laga hi ase eneka mane. Aro takhan laga country bhitor te hi ase ena mane. Hoile bi hakikat te asol te democratically govern kura laga country ekta ase. To China para tu ji ji hoile bi Taiwan tu takhan laga hi ase ena koa ase. Aro ena te China para duita US laga companies kun khan para Taiwan logote bunduk guli bom bikai ke support kuri ase, etu khan ke bi sanction thali dishe ena koa ase. US aro Western countries khan dusra khan para bi Taiwan ke support kuri ase. Etu nimite China aro US Western countries khan bi bishi dushman tu hoi kena ahi ase. To koa nishina Western intelligence khan, experts khan para koi kena ahi ase, Russia para kina Ukraine chini lobole larai shuru kurishe, invade kurishe. Etu nishina China para bi Taiwan ke kuribo ena koa ase. China para bi koi kena ahi ase, takhan bhal para reunification kuribole bhabana kurina ahi ase ena koa ase. Aro koshish kuri ase ena koa ase. Hoile bi etu takhan laga kotha mania nai koile Taiwan para kina kina hoile bi Taiwan kina kurina takhan laga bhitor te rakhibo, etu kam kuribo eneka koina ahi ase. Hamas laga chief Ismail Haniyeh para tu hoile claim kuri ase, ja kali Wednesday din te Israeli air strike kura te Israeli army khan para akash te para bomb phelai dia Hamas khan ke target kura te tai laga tinjun mota bacha ke morai dise koa ase, aro tinjun grandchildren, matlab tai laga bacha laga bacha tinjun, eneka choijun alag alag incidents te morai dise eneka koi ase. Hoile bi tai para koa ase, Israel khan para tu hoile etu tai laga bacha khan morai dia para takhan ceasefire lobo la, truce lobo la eneka bhabise koile etu galat ase, nahoi eneka koa ase. Takhan para ki demand kuri ase, takhan para koa nishina manjur nakurile takhan ceasefire nalobo, nahole truce tu nalobo eneka koi ase. US President Joe Biden para tu hoile koise koa ase, kuntu etia Iran para Israel ke attack kuribole warning dina ase, aro anytime attack kuribole ase, Iran para warning dina ase, takhan kije hoile bi nacharibo, revenge lobo koina. Etu time te pura Israel ke support kuri ase na koa ase. Aro New York Times laga report hisab te koa ase, Israeli occupied West Bank te Palestinians khan logote Iran para tu hoile secret route para chupai kena banduk hoile bomb khan supply kurina ahi ase eneka koa ase. Aro eneka te Israel para tu hoile warning di ase, judi Iran para tahan ke attack kurise koile tahan para bi directly attack kuribo Iran ke eneka koa ase. Recently Israel para attack kura tu Syria te Iran laga consulate building ke attack kurise. Hoile bi koa ase, etia tu tahan ena mohan ke warning di ase, aro tahan mohan laga mati te attack kurise koile mohan para bi directly Iran logote attack kuribo eneka koi ase. Ja kali Wednesday din te US President Joe Biden para Japanese Prime Minister Fumio Kishida ke host kurise koa ase White House te para. Aro etu time te Japan aro US laga partnership tu unbreakable ase koa tu taijon kotha kurise koa ase. Kun para bi taijon laga relationship ke bhangabo naparibo, eke logot khara ase, eke logot khara kuribo eneka kotha kurise koa ase. Etu tu China aro North Korea phale para takhan ke khatra dia etu te eke logot khara kuribo ena la kotha koa ase. Aro Israel para claim kuri ase, ja olop din te tahan para rasta khuli dina Gaza te bishi modot punja laga gari khan tu khusibole di ase ena koa ase. Aro khobor hisab te koa ase, US para tu hoile Iran logote para banduk guli bomb seize kura chini lua etu more than 5000 AK-47 rocket launchers aro hundreds of thousands etu ammunitions khan, guli khan tu hoile Ukraine logote pathai ase, Russia ke larai kura te modot kuribole nimite eneka koi ase. Aro kiman Israelis khan etia Hamas laga kabja te ase, etu khan la families khan tu hoile ketia ahibo na koina tahan la khana khan rukhi ase eneka koa ase. Etia tu 7 mahina ulai te jai ase hoile bi etia tak bi eku khobor nai, kunba tu murina ase, kunba bachina ase, hoile bi kun murina ase, bachina ase, etu bi najane, jinda aro ahibo na nai, etu nishina family khan tu bishi deri para rukhi ase koa ase. Etu la opor te Israel te koa nishina bishi protest bi kuri ase. Apni khan dikhibo etu la video tu hoile ja kali Russia aro Kazakhstan te bishi barish kurina flood hoina ase koa ase, aro bishi manu nijor ghor charina jabole lagise koa ase. Hoile bi manu moria laga tu report hua nai, moi etu report bana thak tu. Aro kuntu recently Ukraine laga parliament para etia Russia tahan larai kuria te public khan bi sipai te join kuri dibole laga sal tu kamti kuri dise. Poila tu 27 years para opor manu lui thakise. Hoile bi etia tu hoile 25 years ke namai dise. To etu piche te bishi youths khan tu hoile etia jabole tayar te ase koa ase. Tahan alag career, alag bisaribo, alag kam kuribo koile bi tahan ke ketia matibo najane. Eneka bishi etia tahan kam ki ki bi kuribo napare, eneka tahan laga turn ketia ahibo koina hi rukhi ase koa ase. Aro ja kali aro aji Russian laga missile para Kiev laga osor, Ukraine laga capital city Kiev laga osor te power plant khan ke urai di ase koa ase. More than 20,000 nishina manu khan electricity nathaki kena ase koa ase. Russian laga sipai khan para ja ek hafta te para etu nuclear power plant khan kuntu para energy, electricity generate kure, etu khan ke target kura ase koa ase. Ena hoise koile Ukraine khan te Russia khan te koa nishina bishi thanda thake, tate heater khan, heating system khan nimite bishi dorkar ase electricity. To etu pura bon kuri dina diktar dibole koshish kuri ase koa ase. Aji laga khobor iman thakise, moi next video te log kuribo. Apni sob manu bishi hushar kurina prarthana kurina thakibi, aro mohan nale nimite aro dunia nimite narukhi kena prarthana kuri di thakibi. Kok nale.